Napadasan nyo kadin ti nakiapa wano iti turay wano gaputa mariknayo asaan nga umno ti proseso iti pangdeng iti may saan napatag abanag. Daytati na imaldit iti pakasalitaan ni iti biyag ni Gat Andres Bonifacio. Amuan iti parang ni Anjel Kim Pengosro no apay a Pilipito uno Pilipino tinang papatay kani Bonifacio embes kumaa dagiti Espanyol. Idi Abril 28, 1897, naaresto ni Andres Bonifacio at dadaulo ti katipunan amang lablaban iti panagturay ti Espanya. Ngam saan adagit Espanyol tinang kemeg, no diket ti padana a Pilipino. Maisa daytoy kadagiti pasamak iti pakasalitaan ti pagilyan, anakalkaldaang kontra iti panakaidadanes. Daytoy matakan ito, nga iti anyaman a panawon adda makuna a traidor. Mabalin a daytoy ket barkada, kadwa iti grupo ken kadwa iti maymaysa a panggep. Naladingit daytoy at tiyempo. Gaputa, maatap a Pilipino mutlaeng tinang ipapatay iti kadwa na a Pilipino. Pimabor daytoy a pasamak iti Espanya. Maatap nga iti panangidaulo ni Emilio Aguinaldo, nagkukonsabos dagiti dadduma a leader anang kemeg ken nang papatay ken ni Andres Bonifacio. Sakbay ti pasamak, nangrugi ti revolusyon ti Pilipinas babaen iti nabingay a panggep. Ti panagwaywayas manipod iti panangakal ti Espanya wenno turay ang nagameran iti kinadamsak. Kada ti gobyerno amang iyalikaka iti karbengan dagiti umili. Saan ket adagiti baknang, addaan iti turay ken ganganaet. Ngam idi 1897, nasina-sina ti panagkaykaysa. Dua a rival factions sinabukel ije Cavite. Ti magdiwang amang subsuporta ken ni Andres Bonifacio. Ken ti magdalo, ngay dadalwan ti military leader ani Emilio Aguinaldo. Iti sentro ti panagdadangadang iti Tejeros Convention, sadye anay pasdek ti baro a revolusyonaryo a gobyerno. Gapulaeng iti liderato ken takem, nadaan iti saan a panagkikinaawatan. Nabutusan ni Aguinaldo a presidente. Ni Bonifacio iti laksid ti akem na kasupremo ti katipunan, ket naipababa iti nabababa a pwesto. Iti panangilaksid na iti kinalehitimo ti proseso, indeklara ni Bonifacio nga wan serbi dagiti resulta, anang pauneg iti panakabingay ti revolusyon. Sumagmamanong aldaw kalpasan ti panakaipaulog ti naik military agreement, na markaan ni Bonifacio apang ta iti baro a gobyerno. Idi Abril 28, tinaot ti tropa ni Aguinaldo ti pagnanaedan ni Bonifacio ije Indang Cavite. Nasugatan ni Bonifacio, nupay naawanan gasat ti kabsat na ani Siriaco. Naidatag da Bonifacio ket ti kabsat na ani Procopio iti korte militar iti sidong ti turay ni Aguinaldo. Naidarum da iti kaso at treason ken sedition may busor iti revolusyonaryo a gobyerno. Iti baet ti panagdua-dua iti saan apatas nga ukom, na sentensyaan da Bonifacio ken ti kabsat na iti Pannakapapatay. Idi Mayo 10, 1897, iti turod ti Maragondon, napapatay da Andres Bonifacio ken ti kabsat na ani Procopio. Ita, malaglagip ni Bonifacio gapu iti kinabanwar na, nga iti naminsan ti Pilipino may turod na aguliban ti padana a Pilipino iti sangwanan ti dangadang, kontra iti kalaban tapno magunod na ti bileg ken turay, nga agpapan iti agdama a biyag. Ti biyag ni Andres Bonifacio ket naimaldit iti pakasaritaan. Saan laeng nga istorya ng pudno a pasamak iti Pilipinas nga ita panawon, mapaspasamak ti pananginapal iti tayak ti politika, ken iti daddumapay a beneg ti biyag. Kanayon a laglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.